¿Podemos ir a casa? No, porque es mi turno para una historia de terror. Estaba afuera una noche dando un paseo relajante en el auto, comiendo unos maníes, ya saben, escuchando algo de buena música cuando de pronto hay un reporte de última hora en la radio. Interrumpimos esta transmisión para reportar un escape de un paciente mental. Es peligroso y tiene una mano de garfio. La policía recomienda permanecer en casa y cerrar puertas y ventanas. Entonces estoy comiendo y escucho este reporte, ¿saben? Y digo, ¡no! Giro el auto y me voy a casa. No voy a estar conduciendo por ahí de noche cuando hay un lunático con pantalones raros y un garfio merodeando entre los arbustos. ¡Eso no! Más tarde esa noche estoy en casa, las puertas cerradas, comiendo, ya saben, escuchando buena música y de pronto... ¡Rrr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 
escuché con atención y oí. Colgué y pensé simplemente voy a ignorar a este bromista. Luego dije, no, llama a la policía, pide que vengan a la torre e investiguen. Y fue una buena decisión. Había un escalofriante merodeador llamando desde dentro de la casa. Lo arrestaron, por supuesto. Tuve que ir a identificarlo, testificar en su contra en un tribunal de justicia. Fue todo un proceso, pero el sistema funcionó. Y él estará en la cárcel por un largo rato. El punto es, nunca se es demasiado precavido. Hay muchos locos allí afuera. Sí, señor.